Koj tsis xaj ncav pas ci puas tau peb noj? Cov ntawd qab dua. Ntxhais muab tso kom tas kua tub nyas. Yog txhob muab nchuav rau tais ntsis koj, nchuav rau tais sab tod, tais los koj ntsis rau hnov qab txiv poj kaum noj tsis tau. Ib tug, cov no yog dab tsi tais ua tais, ntxhais muab pov rau ib qho sab nrad, qhov tais vim koj ntsis dhau noj tsis tau, plab nyuj. Nqaij los lauj. Yog hais rau kom los muab ib tug ice cream. This one is not spicy, okay? And this one spicy. Okay, we also get an ice cream too. Peb tsis noj, noj no xwb noj tsis tau. Cov noodle. Tsis yog qhob pej thiab tab sis yog noodle thiab. No nej tseem tshuav, mami noj. Lawv cem cem koj tias koj tsis txawj nyeem ntawv. Ua cas? Tej me xyoo twb tsis tau kawm no, please kuj mus ti rau nkuaj 12 ne. Can you save your stomach for the night market as well? Hnub no peb tuaj noj mov na, qhov no ib tug neeg yog 32 dollar ces koj noj ntau npaum li cas los lawv yeej nqa los na, ntshe koj noj tsis tau lawm xwb no. Yog hais tias koj noj tau npaum li cas los yeej xawj rov qab los rau koj li thiab. Ib tug mus ua twg, ib tug mus hoob kas nyaj los? Ib tug mus party los? Twg paub? Tej tso ntau mus ko cas tau npau lawm. Hais lus mas coj. Hais lus seb hais rau twg. Mine is apple flavor. Hais lawv tias cuaj los nej tshoj kom tshoj nqa tais rau xwb. It is apple flavor. Tais rau tsev nej tshoj. Kuv na, kuv noj ob daig, ob daig. Twb tias tsis noj zaub, noj zaub na. Tias kuv nyuam qhuav sawv tsees thaij duab xwb cas siv los nyob ntawm kuv phaj ne, tub Nkauj yom. I need rice. Nej tuaj noj dab tsi? Hais lus leej twg? Lub no yog lub lab order nqug yam no, lub haj phaj nyob Saint Paul, nyob ntawm ntug kev University thiab qaum Western. Ib tug no yog 35 dollar. Tau ib tug neeg, 32 dollar tau ib tug neeg. Ces nej order noj tau txhua yam. Tab sis ua cas nws rooj ho qhuav qhawv xwb tsis muaj dab tsi li. Txhua yam zaub nyob no tas, tau ntau no na. Cw, ntses, khaub khaum, tib si nyob no tas. Pab pem no yog pab, pab pem no yog plaub tug, plaub tug txiv ces khov. Coj sawv daws tuaj leeb na. Cov lab no tsis tau kim no. No tsis tau muab tus, tsis tau muab lab kim no, pheej yig na, 32 dollar pheej yig. Nej tuaj dab tsi, nej tuaj qhov twg tuaj? Peb tuaj Las Khlob tuaj. Peb tuaj noj lub lab noj mov no qab qab nyob ntawm, cov nyob nram Las Khlob los tuaj noj na. Lub caij no noj qab kawg. Yuav kom nej noj qab qab nej yoo mus thaum sawv ntxov. Nej yoo mov thaum 6 moos txog 5 moos no mas noj mov twb qab. Tib pliag twb pas pawg lug xwb. Nyab, koj niag me nyuam ntsia ntsoov koj xwb koj mam pub no. Hnub, Huab, koj tus pas no Huab, koj tus pas no. Xiam tsis muaj kua txob ntswg xwb. Tsam no nws tshaib plab os nyab, koj saib noj tej li mov loj kawg. Yog daws ib qho mov rau tsam tshaib plab. Tsis noj mov los. Ob tug tom no yog ob tug nyab tshiab. Pais no ntxim dhau lawm tsis qab ntsev li, tais ko na los. Qab kwv, mus puas noj kua. That's her hand. Yeah, you want it? Until we prove her wrong. Be quiet. Which we did, we did. We did. Cov puab tom no yog xib hwb Xas Lis Yas lawv tus me na. Where's my dream? Now you want some? Koj puas nyiam noj qhauv tas noj yeej qab yom. Tus ntses tas noj yeej qab yom. Koj mas yog salmon. Ces koj yuav co mas li, yus cov pab tsis laib tuaj na. Tsis noj mas tsis thaij. Now, where's my side? Salmon. Tus ntses nim no tsis ntsej nuv, cov ntses noj nyoos. Ab, lawv lawv yog koj coj luaj nyob tsw tsw li na. Nyob tau zoo tais mij los. Cov no tsis tau kua txob peb tuaj ntws. Kuv thiaj muab tau xa tso cia, wb los los wb thiaj tau saib. Txiv Hwj, lwm hnub txog niam txog dab tsi tus hlub hnub mam coj tuaj. Lwm xyoo os. Xyoo no tas lawm. Xyoo no twb tas ne. Valentine peb yuav coj tuaj. Mov daim de, de daim mov. Li lam koj tuaj tso plab os. Koj tsis chim live no tsis chim na. Cov no cov ntses noj nyoos na, ok. Cov salmon na. Salmon noj nyoos. Thaij rau nej saib na. Cov no suav sim na, ok. Hnub no yog ib hnub Monday na, ob tug ntxhais no coj wb tuaj noj mov, ntxhais me thiab txiv laus thiab niam ntxoov Npog thiab tag nrho rau cov zaub mov, cov ntxhais cov vauv cov tub cov nyab na. Ob tug ntxhais coj wb tuaj noj zaub mov, cov no zaub mov Meskas thiab zaub mov Suav. Enjoy. That's everything, yeah? Enjoy your lunch. Ua cas yuav mus ntau yam no na. Nej noj puas tas na los? Lwm hnub peb los txog peb mam coj nej mus noj na. Cov no tag nrho ze li twb ze li, ze li 200. No 200 dollar na. Ze 200 dollar na. Vau, tiav luaj. Mov Kaus Lim. Cov ntawd koj neb noj tas pes tsawg? Tas pes tsawg tus nqi na? Coj neb peb mus saib kom ze. Cov no yog cov Suav sim. Cov no zaub mov Meskas. Noj Suav sim thiab noj cookie, peb twb noj xuj tas lawm na. Noj kuv thaij neb. Hais lus. Nyob rau cov phooj ywg sawv daws peb noj Suav sim lawm. Qab heev na. Tuaj txog teb chaws Meskas no 15 xyoo no zaum zaum ib xwb. Daddy, koj thaij nej pom kuv mas? Koj los thaij pom kuv mas? No yog nej tus tais dawb, noj mov tas ces ib pliag mam mus work na. Hnub no los peb noj mov, cov tub cov nyab cov ntxhais peb noj mov. Ob tug me nyuam coj wb tuaj noj mov li no, ob tug phem yog ob tug phem. Peb noj mov, peb noj tsis, noj txhua tus ntej. No, lub no lub tab laj Suav sim, yus mam order noj na. Mov kim kim xwb. Tej no tshuav li peb yam zaub tom ntej no. Ces cov zaub mov no yog cov ci ci xwb, lawv mam order noj kiag kub kub xwb na. Nej ntsia cov khoom order xwb mas ib taig no yog 20 30 dollar. Ces no noj tas ze li 100 tawm na, thiab ze 200 duas ntawd. Rau nej saib na, los peb sawv daws noj na, cov txheeb cov ze nyob saum Facebook los peb sawv daws noj. Npam muab ib txhia peb mam thaij nej saib na, ok.